pa qu'actúen conxuntamente col envís d'iguar les posibilidaes de la enseñanza del asturiano en unes condiciones mínimamente aceptables y que de mellón sean acordies con lo que s'afita nel Estatuto d'Autonomía, que ye una llei orgánica, lóxicamente, y además tamién na Llei d'Usu del Asturiano, que ye una llei del Principáu d'Asturies y onde está mui claro que el gobierno tien que garantizar la enseñanza de la llingua asturiana en todes les estayes educatives, en primaria, en secundaria y en bachillerato. Y además, como todos saben, tien que ser una asignatura voluntaria y formar parte de los currícula, como ta en estos momentos, y además el alumno que escueye llingua asturiana nun puede tar discrimináu por razón d'esa escoyeta en relación con los otros alumnos. La Llei d'Usu está aquí, tiénenla aquí, y el Estatuto d'Autonomía tamién, que lo pueden consultar si quieren, pero son clarísimos en esta cuestión.